Reit, so Iwan, I ddechrau fe, nes ti camarwain fi dysadon do, nes ti dweud bod yr gem yma ddim yn un o priorities chdi tymor yma, ond nath o chywirwyr ddim chwarae fel yna dda. Na, nes i dweud dysadon bod sy'n wedi medru wneud heb y gem yma hyn yma. Ond mae'r oce wedi dangos application a professionoldeb a di roi perfformiad, probably i fi, y gorau o'r season hyd yn hyn. Am llawer o resyma, really. O'n i'n meddwl, i fel bod ni wedi switcho formation o'r back four yn colossal, lle oedd midfield yn competitive ac oedden ni'n edrych yn berig iawn yn mynd ymlaen. So, ia, da ni dal yn gwpan. Nes i ofyn i'r ogia dechrau season i fynd â ni step yn bellach na tymor dwytha. A da ni wedi gwneud hynna eto rwan, so fydda ni edrych ymlaen at y het. Oedd hi'n performance da gen y tîm i gyd yn dweud? Oedd, mi oedd hi... Oedd hi'n perfformiad ordinary yn hynna'n saff, ond fedrai'n gofio mwy am yr ogia. Dwi'n cofio eista yn y main stand yn Rhyl, ar ôl game Rhyl. Fi, Fish a Sean Nudlish lle yn siarad amdan y games nesaf yma. A dwi'n cofio Sean yn dweud fi, imagine if we win the next 4 league games and progressed in both cups. A dyna be oedd yr post-match team talk yma o'r ogia fan. Da ni bron iawn yna a maen nhw'n heiddi clod am be maen nhw wedi rhoi ni hyd yn hyn chwarae teg. Reit, dwi'n siŵr bod wedi codi camlach chdi cyrraedd yma hynna, dim gwynt yn change. Ie, mae'n ffactor mawr yma lle, ond oedden ni wedi siarad amdano fo ac yn tactically oedden ni'n gwybod i staff a lladd yr space tu ôl lle, so mae Gaz a Clive wedi mopio bob dim i fyny yma, di cydwmel bod nhw wedi colli hedar. A mae Ramsey wedi manager game i ni, albeit i yellow card, ond mae gen i fo experience, so mae'n yellow card werth i chael i slofi pethau lawr lle. So ie, dwi'n meddwl neithon lot o dimau ddod yma i gyrro 3-0, especially yn y gydda ar nos fawr. A jyst i siarad am y gol sy'n sydyn Iwan, oedd yna tair gol da, dweud? Oedd, Neth, streik da gen Neth eto, mae Neth ar dan ar y funud. Wedyn mae Brisi wedi dangos confidence shift massive niweddar a so wedi bod pethefnos tair wsos yn ôl, so Brisi wedi hitio hwnna sydd amdano cipar lle, ond mae gen i fo ddigon amdano fo i fynd rownd pitch a slotio. Wedyn mae Daz wedi sgorio sgrimar i orffan i off. O'n i ar fi'n colli plot efo Jay a Daz am gymryd y free kick fel nathon nhw, chos da ni'n injury time away yn Holyhead. Curo 2-0, da ni'n hitio i'r gornal lle a jyst lladd yr amser, a mae Jay wedi hitio i rwnd y gornal, mae Daz wedi hitio ar y half volley a so na'n un keeper yn y byd i dal hwnna dwi'n mwch. A wedyn, ymlaen i dysadwn ran gem gwpan Cymru, a sgolion da'r gwpan yma, be ti'n gwybod am Max? Dwi'n bydd llawer i fod yn onast, dwi wedi gwneud chydig bach o research, di siarad efo Brickfield, Brickfield gyda nhw 6-2 dy Sadwn, ond cyptai di yma, mae'n rhywbeth yn mynd i digwydd ar y cyptai. So, da ni'n mynd i, obviously, apply yn hynna'n yn iawn, da ni'n mynd i dod i'r ofal lle fo professional fel da ni wedi gwneud hen yma. Dwi'n mynd i adael lefels dropio, a gobeithio na ni progresio yn y World Cup hefyd. Gles, diolch, Iwan. Dim gwybod. Thank you.